Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmaduhu ve nastainuhu ve nastağfiruh, ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nâs, Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve min âyâtihi en halaka lekum min enfusikum ezvâcen liteskunû ileyhâ ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yetefekkerûn. Sadakallahu Rabbunel a'lâ. Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Biz bilemiz ki, Yüce Rabbimiz Allahu Teala Quran-ı Kerimde Zariyat suresiniñ 49-ncı ayet-i kerimesinde ifade etkeni kibi, Rabbimiz şu dünyada, yer üstünde er bir canlını çift-çift yarattı. Er bir canlı çift-çift yaratılğan. Şu cümleden insanlar da böyle. İnsanlarnıñ er kişileri ve qadınları bar, eki cins bar. Ve şu eki cınıs, erkekler ve qadınlar, bir-birini tamamlaylar, birleşip bir qoranta quralar. Ve böyle qorantada eger huzur ve saadet olsa, bu qoranta bütün cemiyetke tesir etmekte, çünki çiftler qoranta qurğandan soñ bizim bütün cemiyetimiz, Bizim milletimiz, ümmetimiz bu ailelerden ibarettir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ona köre de er kişi ve qadın arasında olğan belli bir nizam, bir-birine uyumlı olmaları ve bir-biriniñ aqlarına qarşılıqlı olaraq riayet etmeleri pek müimdir. Yani dinimizge köre ve yaşayışımızğa köre, eger em qadın, em er kişi bir-biriniñ aqlarına riayet etse, bir-birine çıdam kösterse, sabırlı olsa, uyumlu şekilde yaşamağa tırışsa, aralarında İslâm dini qoyğan bir nizam olsa, o vaqıt em qorantada, em cemiyette huzur ve amanlıq olacaqtır. Biz epimiz añlaymız, İnsanlar farqlı olğanlarından sebep, insanlarnıñ meraqları, istegenleri de farqlı olmaları mümkün. Ona köre er bir qorantada belli derecede bazı bir narazılıqlar ya da konfliktler olması mümkün. Amma yeter ki biz aytqanımız kibi areket eger etilse, er kesniñ aqqı dinimizge köre yerine ketirilse, inşallah, em qorantalar, em cemiyet huzur içinde olacaqtır. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, biz bilemiz ki, İslâm dini kelmeden evel araplarda ve asıl da dünyanıñ aman-aman er bir yerinde cahiliye devrinde, din bilinmegen devirde qadınğa pek yaramay baqa ediler, künümizdeki aqlarını bermey ediler, qadınlarğa bir eşya dayın baqa ediler, onı mümkün edi satıp almağa, satmağa, Ve araplarda, meselâ, qız balalarını tiri-tiri topraqqa bile köme ediler. Yani böyle yaramay bir alda edi qadınlar. Amma bizim dinimiz kelgenden soñ, o qadınlarnıñ aqqına riayet etmekni farz etti. Çünki qadınlar da birer insan ve qadınlar da birer Allahnıñ qulu olğanı ifade etildi, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bizim dinimiz, İslâm dini, er bir insanğa Qadınlarğa da, balalarğa da, er keske, er kişilerge de qıymet bere, deger bermekte. Çünki er bir insannıñ canı, er bir insannıñ özü qıymetlidir dinimizge köre. Ve bizim dinimizde Peyğamberimizniñ hadisleri üzre biz bilemiz, atta Cennet analarnıñ ayaqları tübüne serilgen, o qadar, yani büyük derecege köterilgen qadın bizim dinimizde. Çünki bir er kişi olaraq bizler qadınlarnı qorçalamaqnen vazifelimiz. Yani baş tacımız yaptı qadınlarnı bizim dinimiz. Quran-ı Kerimde Rum suresiniñ 21-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Qavuşuvlarıñız içün sizge özüñizden qadınlar yaratıp, arañızda sevgi ve merhametni peyda etüvi de, peyda etmesi de Onıñ, yani Allahnıñ, bar oluvınıñ delillerindendir. Doğrusı, bunda yahşı tüşüngen qavm, yahşı tüşüngen insanlar içün ibretler bar. Yani Allahu Teala sevgi ve merhametni yerleştirdi müminlerniñ yüreklerine bir-birine nisbeten. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ de bir çoq hadis-i şerifi bar. Olarnıñ episini añıp keçmege çare olmaycaq qadınlarnıñ İslâmdaki yeri aqqında men sadece qısqa bir şekilde Peyğamberimizniñ meşhur ve uzun Veda hutbesinde aytqan qadınlarnen alâqalı qısımını ketirmege isteyim. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Veda haccında Arafatta, Muzdalifede olğanda yüz biñlerce, yüz biñden çoq musulmanlar içinde sözge çıqıp, vaaz etip, bazı şeylerni ayttı ve şu cümleden şu sözlerni aytqan edi. Bu, o vaqıt, sayğılı cemaat-ı müslimin, böyle inqilâbiy sözler olğan edi. Yani, büs-bütün insanlarnıñ tüşüncesini çevirgen, qadınlarğa aqlarını bergen sözler edi, büyük sözler edi. Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bütün insanlarğa, sadece musulmanlarğa degil, bütün insanlarğa muracaat etti. Ey, insanlar, dedi, qadınlarnıñ aqlarını közetmeñizni ve şu mevzuda Allahnıñ qoyğanı ölçülerge hassasiyetnen, yani tam şekilde uymañıznı tevsiye etem, dedi Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Siz qadınlarıñıznı Allahnıñ emaneti olaraq aldıñız. Allahtan emanettir siziñ apaylarıñız, qadınlarıñız, qızlarıñız, analarıñız ya da qız qardaşlarıñız. Olarnı, qadınlarıñıznı, apaylarıñıznı yani, Allahnıñ adına söz berip özüñizge elâl ettiñiz, nikâh qıyıp özüñizge aldıñız, elâl ettiñiz. Siziñ qadınlar üstüñizde aqqıñız bar. Olarnıñ da siziñ üstüñizde aqları bar, yani siz olarnıñ aqlarını yerine ketirmek kereksiñiz, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Siziñ qadınlar üstüñizdeki aqqıñız, namusıñıznı qorçamalarıdır, yani qadınlarnıñ siziñ namuslarıñıznı qorçalamasıdır ve begenmegeniñiz kimselerni iziniñiz olmağance eviñizge almamalarıdır. Qadınlarnıñ siziñ üstüñizdeki aqları er memleketniñ öz adetine kelişken şekilde olarnıñ rızqlarını ve kiyimlerini almañızdır, yani qadınlarğa baqmaqtır. Bu olarnıñ aqqı, bizim de, er kişilerniñ, vazifesidir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bunen beraber, Biz bir baqayıq, Peyğamberimiz er yerde, er bir meselede bizge eñ güzel misal olğan Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ apaylarınen munasebeti nasıl olğan? Peyğamberimiz er vaqıt mesüliyetli oldı, er vaqıt bergen sözlerini yerine ketirdi. Er vaqıt apaylarınen adaletli oldı, er vaqıt olarnen şefqatli davrandı. Asıl da qaba davranmadı apaylarınen. İç bir hadis yoq ki, bir yerde añlatılmay ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir qaba laf aytsın. Yani asıl da olarğa qolunı da kötermedi. Nedir ki, qolunı kötermek, ağır laf bile aytmadı, yani böyle qaba laf aytmadı. Kimerde belki de apaylarınıñ doğru yolğa böyle yönlendirmek içün biraz böyle cevap bergen edi olarğa, bu doğru degildir dep aytqan edi, amma iç bir vaqıt qabalıq köstermegen ve iç bir vaqıt olarğa mecburiyet böyle demek ki, qol kötermedi ya da sözünen olarnı ezmedi, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve oña köre de bizler içün bu esas bir misal olmaq kerek, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve bizler bizden küçü az olğan kimselerni ne qolumıznen, ne sözümiznen, yani apaylarımıznı, qardaşlarımıznı, Balalarımıznı ezmemek kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin, çünki olarğa bu büyükten tesir ete, olarnıñ aqqına kirmektir ve biz bunıñ cevabını, elbette, berecekmiz. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bunen beraber. Er bir er kişi öz qorantasından mesüldir, cevap berecek Allah qatında. Ona köre de terbiyesini, qorantasını doğru yolğa alıp barmasını eñ güzel usulnen, aqıllıca yapmasını, yapmağa tırışmaq kerektir. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, qadınlar bizim analarımız, ömür arqadaşlarımız, qızlarımız, qız qardaşlarımız, tatalarımızdır. Episi bizler içün degerli kimselerdir. Episi Allahtan birer emanettir ve biz olarnı qorçalamaq kerekmiz ve olarğa eyilik yapmaq kerekmiz. Sayğı köstermek kerekmiz ve sevgi beslemege tırışmaq kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve bunıñ içün de eñ evvelâ olarnıñ aqlarını yerine ketirmege er bir musulman tırışmaq kerek, aqlarını yerine ketirmek kerek. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Bir de bunı aytıp keçeyik, dinimizge köre, qorantada er kişilerniñ ve apaylarnıñ, qadınlarnıñ vazifeleri farqlı olması mümkündir. Amma Allah qatında, Allah içün, bir qul, musulman olaraq, er kişiler de, qadın kişiler de teñdir, aynı Allah qatında. Ve ona köre de sadece bir şeyde Bir-birinden üstün olmaları mümkün, o da taqvada, yani din-imanda. Kimniñ dini, imanı, taqvası ziyade olsa, o, Allah qatında daa yahşıdır. Ve ona köre de bir kimse er kişi oldımı, bir kimse qadın oldımı, o daa da beter ya da daa da yahşı olması mümkün degil. Cinsiyet buna tesir etmey. Ona köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz er birimizge, er kesniñ aqqını bermege nasip eylesin, musulman qul aqqına kirmez ve eñ evvelâ, eñ yaqınımızda olğan, sevgen kimselerniñ aqqına da kirmeyik, sayğılı cemaat-ı müslimin, men böyle isteyim degende, başqalarnıñ da isteklerine bir qulaq asayıq. Yüce Rabbimiz er daim er birimizge musulmanca yaşap, musulmanca areket etmege ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Biz dinimizniñ qaidelerine, tevsiyelerine, Peyğamberimizniñ aytqanlarına uysaq, dinimizni kütsek, em bu dünyada, em kelecek dünyada çastlı olurmız. Allahu Teala er birimizge bunı nasip eylesin. Bizim müesselerimizni, camilerimizni ayaqta tutmağa Dinimizni yaşamağa ve yaşatmağa er birimizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asayte bi taqvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Vardallâhumme an hulefâil erba'a, Ebî Bekri ve Umere ve Usmane ve Alî, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi-ihsânin ilâ yevmi'd-dîn, ve annâ ma'ahum bi'affike ve keramike yâ ekremel ekremîn ve yâ erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn, ve ahmi havzete'd-din ve demir a'da'e'd-din, ve ellif beyne kulûbil muslimîn, ve vahhid sufufehum, ve ecma'a kelimetehum alel hakkı ya Rabbel âlemîn, ve ensur dineke ve kitâbek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ecmaîn. İbadallah, innallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu rabbunal a'la ve eqimus salah.